Hayvanseverler bugün Ankara'daydı. Hep birlikte sesi çıkmayan o sokak hayvanları için hep bir ağızdan seslerini yükselttiler. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin barınaklarının birinde bir köpeğin kafasının kürekle ezilerek katledilmesinden sonra Türkiye'de hayvanseverler ayaklandı. Hayvanlar katledilirken, kanlı küreklerle kafası ezilerek öldürülürken, vahşetler devam ederken yeni vahşetlerin çoğalması için Sayın Bakan Vahit Kirişçi'nin 62 devasa ölüm kampı yaşam alanı çalışmasının, projesinin iptalini, gerçekleşmemesini istiyoruz. Bu proje hayvanların sayısını azaltmak için değil, bu projeyle hayvanların sayısı daha da çoğalacak. Biz kısırlaştırma merkezleri istiyoruz. Kısırlaştırma seferberliği başlasın istiyoruz. 62 ölüm kampı devasa yaşam alanıyla hayvanlarla kısırlaştırma yapılmayacak. Açlıktan susuzlukla ölecek, kontrolsüz üreme devam edecek. Hayvan sayısında patlama olacak. Bunun iptalini istiyoruz. Bütün il ve ilçelerde kısırlaştırma merkezi kurulup kısırlaştırma seferberliği. Abi ses gelmiyor bu tarafa. Van burada mı Van? Doğada yaşayan bütün canlıları sevmek insanlık borcudur. Belediye başkanı olduğum dönemlerde Kısırlaştır Yerinde Yaşat projelerini ilk başlatan belediye başkanıyım. Özellikle Türkiye'de ilk hayvan hastanesini kuran belediye başkanıyım. Yazın o sıcakta bu hayvanlar ne yiyecekler, bu hayvanlar ne içecekler? Özellikle Kap Bizden, Su Sizden projelerini başlatan belediye başkanı benim. Sahiplendir kampanyasını başlatan belediye başkanı benim. Bütün belediye başkanlarına çağrım şudur: mutlaka hayvan hastanesi kurmak gerekiyor. Kısırlaştırıp yerinde yaşatmak gerekiyor. Kedilerimizi, köpeklerimizi barınağa göndermek doğru bir tercih değil. Doğru bir mantık değil. Kesinlikle doğada yaşayan canlılarımız doğayla iç içe olması lazım. Sahiplendir projelerine son derece büyük ağırlık vermemiz lazım. Özellikle petlerde satılan hayvanlara yasak koymamız lazım. Hayvanların satılmasını mutlaka engellememiz lazım. O nedenle kısırlaştır, yerinde yaşat en önemli projemizdir. Bir başka olay şu: özellikle belediyeler bir personelin 15 hayvana bakması lazım. Bir personel 1000 hayvana, 2000 hayvana, 500 hayvana bakarsa Konya'daki olaylar gibi daha birçok olaylar olabilir. O nedenle bütün hayvanseverlere çağrım şudur, bütün belediye başkanlarına çağrım şudur: bir görevli personel 15 hayvanın dışında başka bir hayvana bakamaz. Yakılarak öldürülen bir köpek vardı. Ne oldu ona şimdi? Nedir bu? Hep böyle kanlı mı kalacak bu eller? Dünyanın tüm kokuları gelse temizleyemez şu ufacık el. O masum uykuyu, kaygıların yumağını çözen uykuyu, yaralı masumların merhemi olan uykuyu, kimse uykusunda rahat uyuyamasın artık.